Inuugujoq sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatittaaliat saqqummiutilerpagut, isiginnaarluarisi. Sisamannguummat novembarip 26-ani Namminersorlutik Oqartussanut allakkatigut siuarsaaruteqartoqarnerata kingunerisaanik Namminersorlutik Oqartussat Inatsisartullu allaffeqarfissuani sulisut 500-nik ikinnerunngitsut qimarngussuserneqarput. Nalunaaqutaq 9.40. Politiit Namminersorlutik Oqartussanukartumik siorasaarummik tigusaqarsimaneq pissutigalugu Nuuk Centerimi Namminersorlutillu Oqartussani sulisut qimagussorpaat. Inuit 500-nik ikinnerunngitsut Katuamut qimagussuunneqarput, tassanilu paasissutissiinerit ingerlanneqarlutik. Vi har tidligere i dag har vi fået en Ullumi siusinnerusukkut Namminersorlutik Oqartussanut siorasaaruttassaallagartoq tunniunneqarpoq. Et brev, der er indleveret til selvstyret. Naalakkersuisut ataatsimiinnissaanut piareersaasarami. Taavami qanoq tupa, tassami suut misigissutsit pivigit? Naamik aatsaat taamaattumik takunnginnama tupanngilanga kisianni ittoq uippakuulerami. Tamatta anianiarat Katualiarniaratsi. Nuuk Centerimi pisiniarfiutilik pisiniarfiutiminukartilluni tupannartumik kalerrinneqarpoq. Jeg var kommet fra Starkimut qinneriaatsinik pisiniareerluta uteqatta oqarfigineqarpugut allagarsi siulittaasoqarfiup allaffiani nassaarineqarsimammat Illorsuarmiit inunnik qimagussuortitsisoqartoq. Qatserisartut politiillu ima upalungaarsimanerat avaqqunneqarsinnaasimanngitsoq politiinit oqaatigineqarpoq. Når det drejer sig om en så stor bygning. Illorsuaq taamaanngitigisoq tassa Namminersorlutik Oqartussat Naalakkersuisullu pineqartillugit ilungersunartorujussuuvoq. Pinerlugut siorasaarullu annertuvoq. Pisiniarfiutillit inuit sillimanissaat pillugu Nuuk Centerip matoqqanissaa ajorinngilaa. Det er bedre med folks sikkerhed. Sillimaniarneq pingaarneruvoq, taama isumaqarpunga. 10.000 koruunit imaluunniit 20.000 koruunit annaagaluarutsigiluunniit kingusinnerusukkut aningaasat uteqqikkumaarput. Det er ikke så Inatsisartut siulittaasuat Lars Emil Johansen ullup qeqqarluinnalersoq ima nalunaaruteqarpoq. Inatsisartut ullumikkut ataatsimiinnissaat taamaatippoq. Inatsisartut ataatsimiititaliat aamma ataatsimiinnerat taamaatippoq. Nuuk Centerip eqqaa ullup ilarujussua politiinit qatserisartunillu nakkutigineqarlunilu assersorneqarpoq. Pisiniarfissuarmullu pisiniaraluit arlaqarput. Jamen, jeg var på vej ind til Nuuk Centeret for at købe noget kage. Nuuk Centerimut kaagisiniaraluarpunga. Matoqqammalli pisiniarsinnaanngilanga. Nunatsinnilu taama pisoqarnera upperineqanngingajappoq. Det virker lidt underligt. Det er ikke det, man forbinder med Grønland. Eqqumiippoq. Kalaallit Nunaanni taama siorasaarisoqarsinnaammat annilaaqqavunga. Nuuk Centeri ullaarli nalunaaqutaq qulinngulernerani matoqqatinneqarsimasoq nalunaaqutaq 13.19 qatserisartut raatiuaqqaminnut kalerrinneqarput assersuinerat taamaatinneqartoq. Tamatumalu kinguninngua politiit illorsuaq piginnittumut tunniuppaat, pisiniarfiillu ilaat marlunngulernerani ammaqqinneqarput. Siorasaaruteqartoqarneralu ilungersunartutut isigineqarmat politiit upalungaarsimanissaq salliutillugu Namminersorlutik Oqartussani sulisunik qimarngussuisimapput. Tamanna pisariaqarsimavoq ullaaq tungaat nalunaarfigitikkatta, siorasaarisoqarsimasoq tassani aalajangerlutigu, taakkua assigiinngitsut nunarsuarmi pisut malillugit aalajangersimalluta uagut pisinnaatitaaffeqaratta, pissutaaffeqarlutalu qisuariassalluta, taamaalluta aalajangerpugut inuerunneqassasoq, taamaallutik Katuamut katersuunneqassallutik. Inuit qimarngussorneqarnissaat. Taamatullu illorsuaq imaat misissorneqarnissaa. Sooruna pisariaqavissorsimasoq? Pisariaqarpoq pissutigalugu qulakkeertussaagatsigu, arlaatigut qunusaarnermi imarisai, piviusuunnginnissai, taamaalluta eqqissilluta sulinissarput anguniassagatsigu inuinnik imarunnissaa pisariaqarsimavoq. Taava illorsuaq misissornerani nassaarpisi? Arlaannartaa oqaatigisinnaanngilara kisianni arlaatigut toqqaannartumik attuumassuteqarsinnaasunik nassaartoqanngilaq. Inuk siorasaarisimasoq paasineqarpoq kinaanersoq. Sooruna siorasaarisimasoq? Taanna inuk tarnimugut innarluuteqarpoq. Taamaalillunilu isumaqarsimassooq, isumaqarpoq aningaasanik tunngasunik taarsiiffigitittussaalluni taamaalluni qunusaarineq imaqarsimasoq. Massakkut sumiippa? Tarnini innarluutillit sarfiani inissisimasuuvoq. Taava massakkut aarleqqutissaqanngilagut? Tassa politiininngaanniit oqariartuutigissavarput aarleqqutiginartoqanngilaq massakkut inissisimaneq pillugu. Naalakkersuinikkut imaluunniit Naalakkersuisut ataasiakkaat inuutissarsiutigalugu aalisarnermut piniarnermullu allagartatik pigiinnarpaat. Illuatungaatigulli allagartaqalernissamut qinnuteqartartut 100-nik ikinnerunngitsut itigartinneqartarlutik. Tamannalu Aalisarnermut Ataatsimiititaliamiit uparuarneqarpoq. Aalisartut aalisartuulersimasullu 100-nik ikinnerunngitsut itigartaasimapput. Itigartaasimasunut ilaavoq Piitaaraq Janussen umiatsiaaqareeraluarluni arfinileriarluni itigartaasimasoq. Soorunami tamanna kipiluttunaraluarpoq uannut imaannaanngitsumik taanna inuussutissarsiutigalugu piniarneq. Tamannalu Aalisarnermut Ataatsimiititaliamiit ilungersunartutut isigineqarpoq. Aalisarnermut piniarnermullu akuersissutinik noqqaassuteqartut. Ilaatigut massakkumut 100 angullugit utaqqisut. Taakkua pissarsitinneqannginnerat maannamut ajornartorsiut angisuupilussuartut ataatsimiititaliami isigivarput. Aalisartormi ukiup siuliani aalisakkanik tunisaqarsimanngikkuni itigartinneqartarpoq. Tunngavilersuutigisuaannarpaat siorna qaleralinniarsimannginnavit, siorna tunisaqarsimannginnavit. Taanna itigartitsinermut tunngavigisuaannarpaat. Piitaaqqap aapparmi atuarnerata nalaani aalisanngikkallarsimavoq tamannalu akisunaarpaa. Taava sulisinnaarsuugaluarlugu. Uannut nakkarnartarpoq ilaanni, ulloqartarpunga ilaanni. Samanersuaq nakkaqqaqalunga ilaanni. Ajoraluartoq. Taamatut eqqugaqqavoq. Aalisarnermut Ataatsimiititaliap uparuagaasa ilagaat Naalakkersuisunut ilaasortat ataasiakkaat inuussutissarsiutigalugu aalisarnermut akuersissutinik allagartanik maannamut suli pigisaqaannarnerat. Uanga Inatsisartuni ilaasortatut pisinnaatitaaffeqarpunga suulluunniit ingerlatakka ingerlatiinnassallugit. Naalakkersuisuugaannili saniatigut ingerlataqarnissaq inatsisitigut periarfissaanngilaq. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq iliuuseqaqqullugu kaammattoorneqarpoq. Kaammattoorusunnarpoq. Imatut utaqqisitaanersuarput ukiut taamanna killilerneqartoq inooqataanerpullu maani nunami kalaallisut inooqataanerput inuiaqatigiinni akuerineqartariaqartugut naammalertoq. Tassunga killinnerput uanga taanna naalakkersuisumut ingerlateqqikkusuppara. Ikiorneqartariaqartugut piaartumik oqarfigineqarnerata utaqqiniarut, utaqqiniarut. Aalisarnermut naalakkersuisoq aallakaatitsinnut pulaartigaarput siullermillu aperaarput itigartitsiuartarnerit pissusissamisoornersut akivorlu. Tassa 2012-iminngaanniit ilaatigut massakkumut itigartinneqartarsimasut ingerlaarfigivaat, ilaatigut aamma oqaatigineqartoq eqqorpoq aamma arfinileriarlutik ilaatigut itigartitsinerit pisarsimapput. Tassa kisianni naalakkersuisuni allanngorteqarnissamut suliaqarnerit ingerlanneqarput aamma 13-imi sinerissap qanittuani aalisartut 2200-usimallutik 14-imi 2800 ikaarsaartinneqarput taavalu 2016-imut 3000-inik qaqutinneqarnissaat. Tassa pissusissamisoorsimanngikkaluarpoq taamatut itigartitsisarneq. Tassami aallaaveqarpoq akuersissutinik tunisoqaqqissanngitsoq aalajangertoqarnikuusimammat naalakkersuinikkut taanna qiterivaat. Kisianni taanna malinnagu allanngortillugulu massakkut periutsit aallaavigalugit akuersissutit amortineqarnissaannut suliaqartoqarpoq. Aalisarnermut ataatsimiititaliami isornartorsiorneqarpoq naalakkersuisuni ilaasortat ilaat akuersissuteqartut. Aalisartut itigarteriarlugit ilissi nammineq peqarpusi, tamanna akuersaarneqarsinnaava? Tassami inuiaqatigiinni inatsit ataani inuunitsinni demokrati aqqaneq qinersisoqarmat ilisimaneqarpoq inuussutissarsiummik sumut ingerlataqarnersugut. Taamaattumillu inatsit malillugit pappilissat ukiut aallartinnerini tikittarput. Kisianni tassa erseqqissartariaqarpoq Naalakkersuisuunermi periarfissaqarfigineqanngilaq aalisarsinnaaneq, aamma piniarsinnaanermut soorunami piffissaq atorneqarsinnaasoq. Kisianni inuutissarsiutigalugu ingerlanneqarsinnaaneranut periarfissaqanngilaq, taanna ilisimaneqassaaq. Kisiannili Taanna una oqaatigineqarsinnaava allat pissanngillat kisianni ilissi pissaqarpusi? Isumaqarpunga taamatut oqartoqarnissaa oqartoqarsinnaanera ingasappallaartoq, pissutigalugu inatsisitigut aalajangersaasimanerup kingunerannik akuersissunik pisoqaqqissannginnerup kinguneranik taamatut inissittoqarsimavoq, kisianni taanna allanngortissallugu suliaqartoqarpoq, ilaatigut immaqa piffissami sivisuumi ingerlanerata malitsigisaanik erinattattoqarsinnaavoq, aamma taanna tupinnanngilaq inuutissarsiorusuttoqarmat. Kisianni tassa periaravit arfinileriarluni una ilanngutassiami apersineqarpoq arfinileriarluni itigartinneqarsimavoq. Tamanna ullutsinnuttulluuppa? Tassa isumaqarpunga uani siuliani erseqqissaatigisattut 12-iminngaanniit massakkumut taamatut pisoqarsimanera soorunami ajuusaarnarpoq, kisianni tassa naalakkersuinikkut aalajangiinerit toqqammavigalugit taamatut pisoqarsimavugut, kisiannili uani allannguisoqarnissaanik suliaqartoqarpoq, aamma naalakkersuisuni akuerineqarpoq. Soormi taava paarmaarussaqaasi? Tassami paarmaarussinertut immaqa taaneqarsinnaavoq, kisianni tassa suliat tulleriiaarneqarneranni ingerlaartinneqarput, kisianni naatsorsuutigivara nalunaarutip aamma atuuttoqalernikuuvoq. Nalunaarut aallaavigalugu kisianni aamma nutartigassaavoq, nutarterneqarnissaalu taanna suliarineqarpoq. Taavami uku qaqugu aalisartut 100 missaanniittut naatsorsuutigisinnaavaat allagartaqalersinnaanissartik? Tassa isumaqarpunga uani nalunaarut allanngortinneqarneratigut ilaatigut aamma nalunaarut 2014-imi juulip 17-ianni atuutilersoq 18-ininngaanniit 29-nik taanna aallaaviliivoq. Kisianni uani inuit pineqartut 30-ninngaanniit qummut ukiullit pineqarput. Tassa oqaaseqarsinnaava qaqugusinnaasanersoq? Tassa neriuppunga uani ukiut naannginneranni naammassineqarsinnaassasoq, tassa naalakkersuisuni akuerineqarpoq allanngortitsisoqassasoq nalunaarummik, kisiannili aamma uani naalakkersuisut ilaatigut tikkuarneqarnerat imaannaanngilaq, assersuutigalugu politikerit uagut massakkut ullormiit ullormut ilaatigut tunuartinneqarnissamik siunertaqartoqarnerat pippat, taava inuutissarsiut suna ingerlassinnaanerup takuneqarsinnaasarpoq. Karl Kristian Kruse, illit nammineq allagartatit paariinnassavit? Tassa inatsit malillugu atunngikkukku ukiup tulliani annaasussaavara, kisianni decembarimi siorna ivertinneqarnermi malitsigisaanik ukiup aallartinnerani tikippoq. Kisianni ukiup ingerlanerani atunngilara. Kisianni tassa inuutissarsiutima allagartalerneqarnera taamatut pivoq, aamma imatut oqartoqarsinnaanngilaq inuutissarsiortunga saniani. Karl Kristian Kruse, qujanaq takkussinnaagavit. Qujanaq illillu. Marlunngorneq novembarip 24 tassaavoq nunarsuaq tamakkerlugu arnanut persuttaasarneq akiorniarlugu ullorititaq. Nunatsinni persuttaasarnerit politiinut nalunaarutigineqartartut ukiuni kingullerni ikiliartoraluartut kisitsisit suli qaffasissupilussuupput. Persuttaanerit politiinut nalunaarutigineqarsimasut ukioq 2010-mi nuna tamakkerlugu 828-upput. Ukiut marluk qaangiuttut 2012-imi 750-iullutik. Siornalu 2014-imi 700-tut nalunaarutigineqarsimapput. Nunatsinni arnanut persuttaasarneq ajornartorsiutaavoq annertooq inuppassuarnullu eqquisartoq. Tamannalu pillugu politiit immikkut iliuuseqarput. Taamaakkaluartoq ajornartorsiut annertunerusumik iliuuseqarfigisassaavoq. Taama isumaqarput Kalaallit Nunaanni Naligiissitaanermut Siunnersuisoqatigiit. Aqagumut piareersarpunga. Aqagumi ulloq tassaavoq nunarsuaq tamakkerlugu arnanut persuttaasarneq akiorniarlugu ullorititaq. Ajoraluartumilli. Tassa naak persuttaasarneq inerteqqutaagaluartoq ulluinnarsiutigivarput maani nunatsinni arnat persuttarneqartartut tusartuarlugit. Ajornartorsiut annertoqisoq paquminartorlu inuit ilaannut nalinginnaavoq ilisimaneqartorlu. Ajoraluartumik atugaasorujussuuvoq nalinginnartullu ingerlanneqarluni. Persuttaasimanermut politiinut nalunaarutiginnittarnerit ukiuni kingullerni ikiliartornerat peqqutissaqartoq politiit isumaqarput. Årsagen til, at der er blevet færre Persuttaanernik nalunaarsuinernik pisartakkatta ikilinerinut pissutaasut ilaat unaasinnaavoq. Politiit persuttaaffiusut inunnik qanimut oqaloqatiginnitalernikuummata, taamatullu inuiaqatigiit akunnerminni oqaloqatigiinnerit atorlugit ajornartorsiutinik qaangiiniallaqqinnerulersimaneri Nalunaarsuinerit ikilinerinut pissutaaqataasinnaalluarluni. Så det kunne også være en konsekvens af det. Politiit innuttaasunut ima oqariartuuteqarput. Hvis man ved, der er vold, så synes jeg, at man skal henvende sig til politiet. Persuttaasoqarsimaneranik ilisimasaqaraanni taava politiinut tamanna nalunaarutigineqarnissaa innersuussutigaarput. Una assersuutigilaartigu. Arnap ikinngutaa arnaq persuttagaasimappat taava ikinngutaata politiinut tamanna nalunaarutigissagaa kaammattuutigiinnarsinnaavara. Opfordrer den her veninde til at henvende sig til politiet. Akiuiniarnissamut ulloq aqaguppoq. Aappaalluarina kuusarnak. Taamaakkaluartoq persuttaasarneq ukioq naallugu ajornartorsiutaanera eqqaamaqquneqarpoq. Ullut tamaviisa, ullut tamaviisa arnanik persuttagaasoqartarpoq, meeqqat eqqugaasarput, angutit persuttaasarput, aamma soorunami angutit persuttarneqartarput. Ullut tamaviisa nunatsinni taanna ajornartorsiut aamma annertutigisumik ingerlanneqartillugu ullut tamaviisa sammineqartariaqarpoq. Nunatsinni arnarpassuaqarpoq timikkut anersaakkullu persuttagaasartunik. Amerlasuunullu persuttagaasarneq inuunermut annertuumik ikiliisarpoq. Persuttagaasimasullu ilaat naapipparput. Paana Frederiksen atugarisimasani sakkortuut kingumut isigai. Aamma makkua assi taamani assilineqarneq. Paana Danmarkimi ilinniartuutilluni asannilerpoq. Asannileramilu misigerusunngisaannakkani misigisalerpai. Ukiut marluk qaangiupput aappartaarama, aappariinnittalu ingerlanerani persuttartittarsimavunga. Persuttartittarnera sakkukitsumik aallarteqqaarsimavoq. Kiinakkut ajoquserneq ajorpaanga. Ersinngitsukkuinnaq. Tassami timikkut inuit allat takusinnaanngisaannik ajoqusertarnikuuara. Ajoqusiisarnerali aappariinnerup sivitsoriartornera ilutigalugu sakkortusiartorlunilu peqqarniilliartorpoq. Allaat issiavinnik anaartarniarsarisarluniga. Sivisuumik kamakkunnaariarluni kamaleqqittarluni mobilikka bærbarisunut tamaat aserorterlunigit attaveqarsinnaajunnaarlugu avatangiisinut. Misigisat piluit sinnattuinnaatikkusunneqartarsimagaluarput. Siullermik upperiuminaattorujussuuvoq soorlu asannilerfiga asasama taamatut sakkortutigisumik pisinnaagaanga. Uppererusunnarnani piviusuusoq sinnattuinnaatikkusunnartorujussuulluni. Persuttartittartut misigisartagaanik Paana misigisimavoq. Taamani eqqaamavara imminut suutikkunnaarneq, susinnaanngilanga, naleqannginnama taamaalioraangat tamakkua imminullu nikaginerujussuaq aamma. Imminut tatigineq Paanap misigeqqilernikuuaa, tamanna tapersersorneqarnermigut pisimavoq, maannalu ilinniartitsisutut ilinniartuulluni. Inuuneq siumut aallaqqittartoq Paanap eqqaamaqquaa. Ikiorneqarnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq aamma ammalluni oqaluuserineqarnissaa. Persuttaasarneq qimannguinni aamma malugineqartarpoq. Nuummi arnat meeqqallu persuttagaasarneq pissutigalugu qimannguimmiissimasut ukiut ingerlanerini amerliartuinnavissimapput, siornalu aatsaat taama amerlatigisut qimannguimmi unnuisarsimallutik. 2011-imi Nuummi qimannguimmi arnat katillugit 42 qimannguiartorsimapput. Ukiorlu taanna meeqqat 46 aamma qimannguimmi unnuisariaqartarsimallutik. Ukiulli pingasut qaangiummata amerleriangaatsiarsimapput, tassa 2014-imi arnat katillugit 72-it taamatullu meeqqat 65-it Nuummi qimannguimmi unnuisarsimapput. Tassa agguaqatigiissillugu inuup ataatsip qimannguit qaammatip affaa qimannguivisarsimavaat. Arnat meeqqallu qimannguimmi unnuisarsimasut siorna taama amerlatiginerannut imaluunniit amerleriartiginerannut paqqumisukkusnaarsimaneq aammalu amerlasuut ikiorneqarusulersimanertik ikiorneqarusulersimaneq peqqutaatinneqarpoq. Qimarnguimmi ilaqutariinnut siunnersorti taama isumaqarpoq. Persuttarneqarsimasut ikioqqunerulersimapput. Imatut paasivarput sullissisuusoq qimarnguinni. Paqumiunnaarneqaleriartortoq. Imaluunniit neqeroorutigisagut siulluartalersimagat. Qimarnguimmiissimasulli amerleriarsimaneri persuttaasartut amerleriarsimanerannik peqquteqarsinnaanersoq nalorninarpoq. Eqqoriaginnarpugut. Isumaqarpunga suli paqumiinneqartoq inuiaqatigiit iluanni aammalu suli suliassaasoq. Arnat 72-it siorna Nuummi qimarnguimmiissimapput. Ilaalli sivikitsuinnarmik inisimareerlutik aneqqittarput. Takusarpagut ilai angerlaqqittut, aneqqittut nalunaaraatillu. Kisianni aamma innersuuttarpagut politiinut nalunaaruteqqullugit. Nuummi qimarnguit qulinik inisimasoqarsinnaavoq. Qimarngusulli amerlatillugit ineqatigiittoqartariaqartarpoq. Inissakilliornermi immaqa apeqqutaatit qanoq issusaat avitseqateqarsinnaasut ineqateqarlutik. Inisimasut persuttarneqarsimasut oqaloqateqarnissamik alloriarnissamullu ikiorneqarnissamik neqeroorfigineqartarput. Tamatigulli ikiuineq naammanneq ajorpoq. Amerlasuut annilaangasaqaat, ilaannikkut annilaangangaramik uteqqittarput aappaminnat. Piareersimanngillat, naluagut qaqugu piareerumaarnerput. Ukioq manna, ulloq manna tikillugu arnat qimarnguimmeereersimasut 50-it pallisimalereerpaat. Taamaattoq timikkut tarnikkullu persuttaasarneq eqqumaffigineqarnerusariaqarsorineqarpoq. Meeqqallu arnallu timikkut persuttarneqartarnerat taanna eqqumaffigineqassasoq persuttaaneq akuerineqarsinnaanngitsoq inuiaqatigiit ilaqutariilluunniit iluanni. Unitsillugu persut. Uku pisiassat tassa mamakujuit qummoortartut sukuluullu akitsuutitigut qaffannissaat Inatsisartuni amerlanerussuteqartunit akuersissutigineqaqqammerpoq. Qaffaasoqarnissaalu soorunalumi pisisartunit akilerneqartussanngorpoq. Mamakujuit juullerpalaartut pisiniarfinni pisiassaalereerput. Akitsortussanngorpullu. Mamakujunnummi akitsuutit marloriaammik qaffanneqarnissaat Inatsisartunit marlunngormat akuerineqarpoq. Sulili akitsuisoqanngimmat pisisartut ernumassutissaqanngikkallarput. Vi er nødt til at afvente en officiel udmelding på ikrafttrædelse. Inatsit nutaat atuutilersimaneranut pisortatigoortumik ilisimatinneqarnissarput mamakujuit akiisa allanngortinnginnerani utaqqeqqaartariaqaratsigu. KNI Pilersuisup pisiniarfiini 65-iusuni aamma mamakujuit suli akitsunngillat. Akitsuutit nutaat pillugit pisortatigoortumik Namminersorlutik Oqartussaniit ilisimatinneqarnissartik utaqqiinnarpaat. Ilisimatitsissullu pisortaniit takkuteriarpat akitsuinissamut piareersartoqalissaaq. Jamen, det går sådan forholdsvis hurtigt. Tamanna pereeriarpat sukkangaatsiassaagut, oqarusuppunga sapaatip akunneri marluk pingasullu ingerlanerini akit nutaat atuutilersimassapput. Mamakujunngersullu akitsuutinik qaffaaneq malugingaatsiassavaat. Soorlu una sukkulaaq 32,95 koruunimiit 38,95 koruunimut qaffattussanngussaaq. Qummoroortartunut eqqunneqartunut akigitinneqartut qaavatigut akiata naleqqataanik 100 procentimik akitsuuserneqartalissapput. Tupanullu soorlu snuusinut sukuluunullu aamma akitsuutit qaffanneqassapput. Tupanullu eqqunneqartunut akigitinneqartut qaavatigut akiata pingasoriaataanik akitsuuserneqartalissapput. Afgiften på konfektyre bliver jo fordoblet, og det samme. Mamakujuttunut akitsuut marloriaatinngussaaq, qummoroortartunullu akigitinneqartup qaavatigut 100 procentimik akitsuut qaffanneqassapput. Taamaammat annertoorujussuarmik akit qaffanneqassapput. Qaffaatillu pisisartunit akilerneqassasut Brugsenimiit KNI-miillu ilisimatitsissutigineqarpoq. Den ekstra betaling, vi har, den er vi nødt til at opkræve hos vores kunder. Taanna akiligassaq pisisartutsinnit akiligassanngortittariaqassuarput. Taamaalilluta mamakujuttuni tuniniaanitta akilersinnaasumik ingerlanneqarniassammat. Taava allarluinnarmut sila ukiut 50-it qaangiuppata qanoq issava? Tamanna ersarissumik oqaatigineqarsinnaanngilaq. Silasiortulli silap pissusiata qanoq allanngoriartornera ilisimasaqarfigilerpaat, assersuutigalugu soorlu Nuummi, Upernavimmi Igalikumilu. Kitaani tallimanngormat anorersuartorsuuvoq. Apeqqutaaginnalerporlu ukiut 50-it qaangiuppata taama anorersuakulanerulissanersugut. Naatsorsuinerillu nutaat naapertorlugit akissutissaqarpoq. Vi kan gå helt ind nu og sige noget om, Assersuutigalugu Kalaallit Nunaata kujataatungaani sila qanorpiaq issanersoq takusinnaalerparput. Aajunalu nunatta kujataa pillugu nalunaarusiaq erseqqarilluinnartumillu takussutissaqarpoq. Vi får simpelthen en kortere vinter. Sivikinnerusumik ukiusalissaagut. Kujataanilu tamanna iluaqutissartaqarpoq. Eksempelvis betyder det jo en længere vækst. Assersuutigalugu sivisunerusumik nunalerisoqarsinnaanngussaaq. Ilisimatuulli siallertarnera aamma misissorpaat. Som vi har set i år, at der har været meget tør og lang sommer. Assersuutigalugu aasaq manna piffissami sivisuumi panernarsimavoq. Sivisuneralu ajornartorsiutaanngikkaluarpoq. Nunalli panernera ajornartorsiutaasimavoq. Nalunaarsuisut nutaaq atorlugu siunissami qanoq ikkumaarneranik paasissutissanik tunniussaqarsinnaanngorpugut. Kujataanilu aasaanerani panernersuaqaqattaaqqissanngitsoq modellimik takuneqarsinnaavoq. Qanorliuna ililluni ukiut 50-it qaangiuppata silap pissusaa ersarissumik paasineqarsinnaasoq. Nøjagtigheden i det, vi prøver at fortælle her, den er jo naturligvis Eqqorluinnaqqinnaartumilli paasissutissiinerput soorunami silassamut aqagumoortumut sanilliullugu taama ersaritsiginngilaq. Arlalitsigulli misissukkagut qularnaatsupilussuupput. Aammali anorersuartarnerit. Modellit naapertorlugit anorersuakkajunnerulissaaq, Tunumilu sakkortuumik tamanna malunnaateqarnerpaassaaq. DMI-p erseqqissaatigaa naatsorsueqqissaarnerit eqqoqqissaartuusut. Nunarsuarmili nunat siuttuisa Parisimi qaammatip tulliani ataatsimiinnissaani qanoq aalajangiisoqarnissaa nalornartoqartoq. Tassalu sapaatip akunnerani uani nutaarsiassaatitta ilaat takutereerpagut, sapaatip akunnera tulliani allanik TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, ajunnginniarisi.